Kita lanjutkan tutorial masih di Aircraft Directory mengenai aircraft defect. Aircraft defect ini maksudnya adalah airframe dia nempelnya di jamnya airframe ya. Aircraft defect sistem and power plant. Kalau yang tadi structural damage untuk struktural, yang ini untuk sistem and power plant. Tapi dia ngikutin jamnya ini airframe, bukan engine, bukan landing gear atau main part class 1 produk. Seperti biasa defaultnya adalah last update, jadi nanti kalau misalnya ada yang add new dia langsung last update nya. Kemudian kategori description ya, printnya juga sama, ngikutin ini ya tuh extra radar. Eskalasinya adalah perform, escalation, itu nanti kita bahas lagi. Add new item, misalkan engineer Anda di lapangan ya, waktu naik stop atau daily ada trouble, dia pengen share di sini, tinggal tulis di sini ya, apa diskrepensinya, AFML nomornya berapa, atau chapter berapa ya, yang wajib diisi adalah ini ya, ini ya. Dia enter date of description, total time-nya pada saat itu, untuk rektifikasinya apa, metodenya apa ganti 46, ganti komponen apa segala macam, Anda silakan diisi. Di sini tidak diisi pun tidak apa-apa. Untuk mempercepat waktu, saya langsung lihat di sini contohnya yang sudah jadi WX radar cannot operate ya. Lihat di sini ya, FML sekian, AT sekian ya. Ini andaikan belum ada, andaikan ini masih kosong ya. Nah, kalau misalnya mau direvisi, diedit, tinggal pencet edit ya, kayak tadi sama persis, tinggal dilengkapin ya. Berarti nanti di yang lainnya akan melihat di sini belum ada rektifikasinya ya, belum ada rektifikasinya. Kalau misalnya ini belum rektifikasi, akhirnya dimasukkan ke dalam mail, maka tinggal klik di editnya, dia mail kategori berapa, A, B, C, D. Jadi semua orang membaca, oh akhirnya insert di mail, insert di DMI, deferred maintenance item, makanya belum close. Ini kalau sudah close, ini berarti sudah close ya. Close date-nya itu tanggal yang tadi itu di sini. Nah, ini adalah escalation task-nya, dia suruh ngapain ya. Anda bisa pencet di sini, andaikan ini masih kosong ya. Untuk belajar, kita add eskalasi ya. Sama kayak tadi, prinsipnya adalah ini aja diisi ya. Waiting spare, contohnya aja waiting spare, reference number DMI number 001, remarknya tes ya. Ini kayak tadi ya, 9 November di pesawat 3.300, 4.300. Kita mau ngetes bahwasannya ini tidak akan timbul di global Jew list. Lihat di sini kosong, kita tidak isi ya, berarti nanti tidak akan timbul di global Jew list. Yuk kita klik save. Nah, ini waiting spare ya, kita iniin, kita blok, kita buka global Jew list, nya global Jew list, waiting spare belum ada ya. Oke, selanjutnya kita edit yang tadi, seharusnya sudah nongol ya. Ini kita edit ya, seperti tadi 12 month, ini 500 ya, biar cepat. Ini nggak usah. Which occur less, siapa yang paling lambat tes, maka lihat di sini, ini 9 Oktober kalau pakai month, pakai hour dia tuh jatuhnya di 31 Desember.
2018. Karena occur less, maka yang akan timbul di sini 9 Oktober 2019. Yuk kita lihat 9 Oktober 2019. Diingatin ya. Ini kita ulang lagi yang tadi. Apakah sudah nimbul dia? Sini. Whiting spare. Tuh, sudah nimbul ya. Aircraft defect, whiting spare, ya. Aircraft lokasinya di ini, time limitnya ada atau intervalnya 12 man dan 500 hour, remainingnya tinggal 11.98 man, remaining dan 500 hour. Due date-nya lihat tuh 9 Oktober 2019. 9 Oktober 2019. Coba lihat di sini 9 Oktober 2019. Oke, untuk yang lainnya delete, upload evidence, tidak usah saya terangkan karena sudah tahu ya. Demikian, terima kasih.